وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم. Nah, kor la apal makè Saudi kènè' tolo, Pak. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت لل. Alhamdulillah, apal dhikin bân birin. سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Baru marè nèka, "Shalatu wassalamu alaik." Insyaallah, mon la dâgghâ èsetel kabbhi nèka nototi, makè bâdâ è Sabah, makè bâdâ è Jakarta ghi' bisa molè. Ngghi napa ngghi? Akhèrra nototi bisa jemaah ka masjid. Mangkana alhamdulillah, kaulâ serrèng lèbât kanto nèka lebur mon dhuhur, sabâris. Ngajhân jhâbâna pastè tèdung ro' kanto, tèdung ro' masjid laèn. Ghi' lagghu lebur èjâgâi kaulâ. Bi' takmir masjid, noh. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ, cong, jâgâ, jâgâ, cong, jâgâ. Kaulâ mèkkèr, maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè'. Adâ' dârâjhâddhâ. Èko-soko tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè maso' sowarghâ, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya. Mon padâ ta' maso' sowarghâ, padâ jhâ' jhung-rèsarèya. Kèng mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Kèng jhâ' nga-nengnga tako' langsung ka sowarghâ, sampèyan. Nèka bâng-labângnga sowarghâ nèka sè lèbât nèka. Kan kaadâ'ân, tako' bâdâ rim, bâdâ giblong, kèng dhâr salamet. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga nabbhi bân rasul sè narèma mu'jizat, sè mu'jizatta ka'dinto èpapagghun sampè' arè kèyamat ka'dinto ta' èlang. Ponapa mu'jizatta Nabi Muhammad sè sampè' arè kèyamat nèka ta' èlang? Èngghi ka'dinto Al-Qur'anul Karim. Nabi-nabi dan rasul sè laèn ka'dinto sama-sama menerima mu'jizat. Karena mu'jizat nèka sifatnya i'jaz, malemah, maapes ka orèng laèn, orèng laèn ta' bisa ngalako, nunju'aghi bahwa nabbhi nèka lakar utusanna Allah. Lah, semua mu'jizat-mu'jizat nabi, nabi-nabi terdahulu, nèka saamponna nabbhina wafat, mu'jizatta nèka èlang. Tapè khusus Nabi Muhammad, mu'jizatta bânnya' Nabi Muhammad, bisa nyèbâ' bulân, alladzi yanba'ul ma' min baini bananih, sè bisa makalowar aèng dâri ghârighi'-ghârighi' astana Nabi Muhammad. Dan dâri mu'jizat sè bânnya' nè Nabi Muhammad èparèngè sèttong mu'jizat, sè mu'jizatta Kanjeng Nabi sè sèttong nèka mu'jizat sè palèng rajâ. Nabi Muhammad sèdhâ, mu'jizatta nèka pagghun ta' èlang, sampè' arè kèyamat nèka pagghun bâdâ. Napa mu'jizat sè palèng rajâ? Èngghi ka'dinto Al-Qur'an nèka mu'jizat, hadirin. Mungkin ketika kaulâ bân sampèyan mèkkèr mu'jizat, jhelling ghâllu polana cè' rajâna. Tèghâl, jhâ' sala'aghi trek, sala'aghi sè ngajhi, bisa apa soro ngajhi Gerembong? Lah, Al-Qur'an itu adalah mu'jizat Nabi Muhammad. Qur'an nèka mu'jizatta Ghustè Nabi sè palèng rajâ. Sè bâdâ è pèkkèranna kaulâ ajunan, mon sè èkoca' mu'jizat ka'dinto, parkara sè luar biasa, kan? Ta' bisa èkalako bi' orèng laèn. Buktèna Nabi Mosa, tongket bisa dhâddhi olar. Buktèna Nabi Mosa, tanangnga èsabâ' ka dâlem essa èpakalowar dhâddhi potè tèra'. Terus, kalau Al-Qur'an itu bisa dinyatakan sebagai mukjizat, keistimewaan Qur'an nèka napa? Hebat Al-Qur'an nèka napa? Inilah salah satunya yang akan menjadi pembahasan kita pada malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Gitu. Apa? Anyanyi ghâllu. کوئی تو میری تم سے پیار ہو گیا۔ Ta' pa-kopa bânnè lagu, yâ. Arèya la bânnè niyat ngajhi, niyat entara ka orkes, yâ. Bu, teppa' karè ngapa dinna', yâ. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sabâgiyân sè hadir bâdâ lakar kèng polana jamaah masjid, bâdâ sè lakar niyat ngajhi, bâdâ sè entar kèng penasaran, polana ghi' dhi'-bâri' ngatèla' ghulâ takèpè' è Mekka, sè kemma sè takèpè'. Ca' ghellâ' soro molè bi' ko' marèna kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Al-Qur'an itu mukjizat. Al-Qur'an ka'dinto i'jaz, malemma, maapes dâ' ka sè laèn. Bukti bahwa Qur'an ka'dinto dâri Allah. Sè ollè Al-Qur'an nèka lakar Rasul. Qur'an itu hanya ada satu dan tidak ada yang mampu menandingi Al-Qur'an. Tadâ' sè laèn sè bisa aghâbây Al-Qur'an. Ketika Qur'an nèka èkaagungi bi' Nabi Muhammad, sè laèn ta' bisa aghâbây padâ bân Al-Qur'an, maka berarti Al-Qur'an ka'dinto istimewa, karna tadâ' laèn sè bisa padâ kalabân Al-Qur'an. Dulu Nabi Musa punya tongkat, tongkatta bisa dhâddhi olar. Tokang sèhèrra Fir'aun padâ, andi' tongket, tongketta bisa dhâddhi olar. Tapè bhidhâna, tongketta tokang sèhèr èkakan bi' tongketta Nabi Musa, sementara tongketta Nabi Musa ta' bisa èkakan bi' tongketta tokang sèhèr. Berarti Nabi Musa bisa ngalako kalakowan sè kalakowan nèka ta' èkalako bi' orèng laèn. Begitu juga Al-Qur'an. Qur'an itu adalah kalamullah, dhâbuna Allah. Sè mon bâdâ orèng ngoca' Qur'an ka'dinto bânnè dâri Allah, coba aghâbây Al-Qur'an, pola bâdâ sè bisa. Bâdâ kanto sè bisa aghâbây padâ bân Al-Qur'an? Ta' bisa. Napa-napa polè aghâbây Qur'an. Qur'an èobâ sèttong hurup saos èpangghi. Bhender? Pola kèng ta' toman ngoddhi. Bâdâ. Dulu ada seorang yang mengaku nabi dan mengaku rasul. Namanya Musailamah Al-Kadzdzab. Ketika Musailamah ngako nabi bân rasul, ètanya'aghi, "Mon kakè rasul, kakè andi' Qur'an?" "Andi'." "Apa Qur'anna kakè?" Musailamah ternyata ngocol Qur'an kèya. "Ya Difda'atu bintu Difda'ain, nakki lakum tanqain, nisfuki fil ma' wa nisfuki fit tin." He kata', ana' dâri duwâ' kata'. Sapa sè ta' tao jhâ' kata' ana' duwâ' kata'? Dhâddhi bânnè bâdâ sè ta' toman ngoddhi, marè ngoddhi. Musailamah Al-Kadzdzab ngoddhi tapè ta' bisa padâ bân Al-Qur'an. Maka Nabi Allah, "In kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum." Nah, kor la apal makè sodiqina dolo, Pak. "Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar. Fattaqun nar allati waquduhan nasu wal hijarah u'iddat lil." Alhamdulillah, apal dhikin bân birin. Kalau ada yang ragu bahwa Al-Qur'an itu adalah kalamullah, mon bâdâ sè mangmang jhâ' Qur'an nèka lakar dâri Allah, coba aghâbây satu surat saja. Surat yang paling pendek, "Inna a'tainakal kautsar" lah, tello ayat. Coba aghâbây. Sampè' mangkèn adâ' sè bisa, hadirin. Hal ka'dinto nunju'aghi bahwa Al-Qur'an ka'dinto memberi i'jaz, maapes ka sè laèn, untuk sè laèn aghâbây padâ bân Al-Qur'an. Sampè' mangkèn adâ' bisa padâ. Mala lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân sanèka. Kalamun qadimun la yumallu, tanazzaha an qaulin wa fi'lin, bihi astafi min kull dalilun li qalbi inda jahli. Kalamun qadim, dhâbu sè sanget kona. Adâ' dhâbuwân sè lebbi kona dâri Al-Qur'an. Makana neng syi'ir tanpa waton kan èkabâlâ. Al-Qur'an qadim. Bâdâ ghi? Wahyu minulya tanpa dinulis. Iku wejangan guru lan tancepake ing jero. Nèka mon daerah Surabaya nèka èpettèk sebelum adzan. Padâ kanto ghi. Manabi Madhurâ nèka ghi' ta' osom. Arapa? Lo' ngartè. Dhâddhi mon nèko pas setel Madhurâ orèng, "Ah, apa jâ kana' èko?" Kecuali èobâ, "Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem." Nah, kecuali sanèka baru Madhurâ ngartè. Mangkana mon pas sampè' rèng Madhurâ pahalake ka Sorbhâjâ, pas sè Sorbhâjâ ta' toca' Madhurâ, sè Madhurâ ta' toca' Jhâbâ, kiamat. Malam pertama sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Dik, dicekkel." Rèng Madhurâ dicekkel, èpamandellik sè lakè' dâi. Padahal can sè lakè' tegghu'aghi. HP lo, HP. Sè èro tegghu'aghi HP. Wah. "Dik, dicekkel, Dik, cekkel." Cekkel mandellik. Arapa bahasana ta' padâ? Ngghi napa ngghi? Sè binè' jhâ' rèng Madhurâ, rèng Madhurâ mon terro ta' andi' ana' maso' KB, kan ngghi? Dhâddhi rèng Madhurâ nèka programma mon terro ta' andi' ana' maso' KB ghâllu. Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Èasuntik rowa, Bu. Wuh, pentong bhânti Surya. Maso' KB. Yo, akè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka èpettèk NU, sè endâ' nèka NU, mon bânnè NU ta' endâ'. Sebelum adzan itu nggak boleh ada bacaan. Kalau NU bâdâ. Kenapa kok demikian? Lah, masyarakat ghulâ bân sampèyan kan masyarakat alako, ta' ngghi? Dhâddhi, mon alako kodhu bâdâ setar ghâllu. Harus ada tanda sebentar lagi masuk duhur. Bâdâ sè è tegghâl, bâdâ sè è sabâ, bâdâ sè è pasar. Nèka mon pas langsung, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ta' molèya, Ka'. Ya, parcoma, Cong, makè molè ta' kèra nyapo', kan èkowa. Akhèrra ma'lè ta' langsung adzan, èberri'i tandhâ ghâllu. Kalau di Madura langsung tarhib. Ya Imamal Mujahidin. Itu Madura. Salatu wassalamu alaik. Lah, daerah Sorbhâjâ, mungkin sampè' Pasuruan, mungkin sampè' Probolinggo, nèka mon karo tarhim, nèka terlalu singkat, akhèrra èpalanjhângan. Sebelum tarhim ghi' bâdâ, "Akè kang ngapal Qur'an hadis senneng ngapirke." Nah, kan apal dâgâ'ân, kan? Arapa ma'lè ollè saabidan? Marè nèka ghi' èberri'i polè. Ghibu wa dzul lataifi la yaghibu. Kan bâdâ biyasana ghi. Makè ta' tao la ongghu ghâllu lèkas marè, bro. Marè nèka ghi' èberri' ngajhi Qur'an polè. Ngghi napa ngghi? Dhâddhi jhân cè' abiddhâ sala adâ'-adâ'eng. Nèka èberri' syair tanpa waton. Marè syair tanpa waton nasyid, Syekh Musari Rasyid. Marè nèka ghi' èberri' Qur'an ngajhiyân. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Bhâru marè nèka, "Shalatu wassalamu alaik." Insyaallah, mon la dâgghâ èsetel kabbhi nèka nototi, makè bâdâ è Sabah, makè bâdâ è Jakarta ghi' bisa molè. Èngghi napa èngghi? Akhèrra nototi bisa jemaah ka masjid. Mangkana, alhamdulillah, kaulâ serrèng lèbât kanto nèka lebur mon dhuhur, sabâris. Sobbhu, 15. Karna ghulâ nèka biyasa ka Jhâbâ, ghulâ nèka ta' biyasa tèdung è hotel. Molaè lambâ' makè èpatabâri hotel, ghulâ bi' pangondhâng, bhunten, ghulâ ango' tèdung è masjid. Lebur. Dhâddhi ghulâ mon pangajiân Jhâbâ nè pastè tèdung ro' kanto, tèdung ro' masjid laèn. Ghi' lagghu lebur èjâgâi ghulâ. Bi' takmir masjid, no. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ, cong, jâgâ, jâgâ, cong, jâgâ. Ghulâ mèkkèr, maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè'. Adâ' dârâjhâddhâ. Èko soko, cong, cong, cong. Sèttongnga ngoca', "Bâriyâ ka masjid kèng tar tèdung," èko. Sèttongnga nyambit, "Palèng kotak amal marè èkèco'," èko. Ya Allah, masa' potongan Sahrul Khan dâ' malèngnga kotak amal? Nolè jâgâ sè nèka ghulâ. Kèng jhâ' ènthèngngaghi arè sè nè'-kènè' karo bhungkana, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Is kalamun qadim. Dhâbu sè sanget kona, tadâ' dhâbuwân sè lebbi kona dâri Al-Qur'an. La yumallu sama'uhu. La yumallu, ta' buk-tobuk, ta' sen-busen èpèrengngaghi coma Al-Qur'an. Sè laèn nèka mon bânnè Qur'an tobuk kabbhi, Ka'. Ngghi napa ngghi? Aobâ, Qur'an itu nggak pernah berubah. Malah sèttong ayat èdibâli nèka ta' busen. Coba ibu-ibu yang sering muslimatan, ada Yasin namanya Yasin Fadilah, yang ayatnya diulang-ulang, ngghi. Èlang-ulang ayatta sampèyan aromasa tobuk napa bhunten? Bhunten, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Mon bânnè Qur'an èdibâli ta' bisa, Ka'. Ngghi napa ngghi? Coma Qur'an. Coba sampèyan nemmo berita, telah terjadi kebakaran di rumah sakit, lima dokter terbakar, lima mayat melarikan diri. Gila dia. Èbâca bi' sampèyan èdibâli 10 kalè, bhâi ontep napa ta' ontep? Qur'an nèka enten, "Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim." Sajân èdibâli Qur'an nèka sajân saè. Ngghi napa ngghi? Dan Quran itu cocok dengan semua kondisi. Coma Quran sè cocok, kondisi atè nga' napa saos, Quran nèka cocok, Ka'. Bâdâ acara mantan. Acara mantan nèka acara neng-senneng. Sè èpettè'è Quran. Cocok napa ta' cocok? Cocok. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Acarana mantan, sè èpettè'è Qur'an nèka cocok. È malao' kapatèyan, bâdâ rèng matè, salonna sè èpettè'è Qur'an. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Coba, mon nèka bânnè Qur'an, pas dangdut umpama kèra-kèra. Bâdâ acara mantan, sè èpettè' dangdut, ya ghi' bâdâ cocok kala. Pernah sekali aku pergi Dari Jakarta ke Surabaya. Taki, taki, tuki, taki, tu. Lebur jhâ' acara mantan. Coba rèng matè, pas pettè' ngajhi, mon ta' èpènthong bân pacca' cèthagghâ, yâ. Kapatèyan, pas salon pas pettè'. Hari ini saya umumkan pada bulan. Sènga' metto kemmè kakè, yu. Mon salaèn Qur'an ta' bisa, kan? Mangkana lagu nèka abâ-obâ, kan? Anapa ma' abâ-obâ? Manossa nèka kecenderungan yuhibbul jadid. Lebur ka sè anyar polè. Mon sè laju nèka èros-terrossaghi, ka sè laju ella, parlo sè anyar. Ta' iyâ, Ka'? Kamma ango' sè laju bân sè anyar? Èbâghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang saparapat. Bu, ghellâ' kan lè ghubâlâ, ghulâ mangkèn ghi' ngallèya. Aslina ghulâ lè ghubâlâ, dhâddhi dhâri Banyuanyar nèka ka Compo', ta' langkong kèyaè dhân ghulâ terro marabuwâ. Bi' ghulâ ghubâlâ, ghulâ nèka pol. Bâru' bâdâ nèka ghulâ è Tongas, maso' Tongas kanto ghi. Apa? Sumber Asih, teppa' dâ' ka malem Kemmis nèka. Ngampongan apa, Kèyaè? Bu, ta' langkong. Ghulâ samalem nèka mon ongghâ du kalè nèka lesso. Pangajhiyân pènthong bân tisu, dhibi' ko' kakè marèn. Ghulâ nèka sè biyasa pala samalem nè ongghâ sakalèyan. Mon sampè' du kalè nèka jâ-ngajâ cang ghulâ sè ongghâ, Bu. Pangajiyân, Bu. Wuh! Pangkabin sakalè bi' ko' kakè. Torè napa, Kèyaè, pong tempona Probolinggo? Bi' ghulâ ghubâlâ, pon. Bânnè napa cang ghulâ, sampèyan amit ka takmira, amit ka panitia. Namong èbâghi sampèyan ghulâ siap. Akhèrra pas amit ka takmir kanto, pas èparèngaghi. Dhâddhi, dhiddhi' èdhâng daripada tekka hajat, èngghi, Bu? Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu. Kor lanjhâng dâ' remma, ya. Maksodda, makè sè èpadâpa' nèka dâ'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatdhâ, sanèka la. Iyâ. Èpènthong polè bi' ko' marèn kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkana selain Al-Qur'an itu dipola seperti apapun, nèka pagghun matobuk. Mangkana lagu nèka bân taona bâ-obâ, Ka'. Ngghi, napa ngghi? Dulu tahun 90, bur-leburna orèng Sumber Asih ghi. Nèka Samro lambâ'. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, apakah janda kau dapat? Bâgi kasokan ka janda sampèyan. Abu aongghu dâ' iyâ. Ya, sapa andi' lakè rè, Bu? Ma' kasokan ka janda dâ' iyâ ghi' narè. Bâdâ rajina sampèyan. Buk, buk, rè. Ghi' lebur ka janda. Èngghi adâ' remma. La haula wala quwwata illa billah. Atokar molèna marèna. Oh, èbâghi abinè polè. Oh, ta' èbâghi. Oh, cè' èbâghi abinè polè, sampèyan. Èngghi, apa èngghi? Jhâ' bâghi kalowar kèya rè, Bu, karè. Sapa sè andi' lakè konè'è marèna, Bu, konè'è, Bu. Bu, bahaya rè, Bu. Lagi lebur ka janda. Taon 95 sampè' taon 2000, aobâ ka dangdut-dangdut lambâ', dangdut lawas. Katanya oga, memang begitu, ih, manalah tahu. Bâdâ kan, ghi? Katanya teman. Aobâ sampè' taon 2024, 2019 rè bâring, sampè' 2020. Wah, dijâbâ sè viral. Bongko ngènè ko' diban. Ta' apal kabbhi. Terros ana'na jâ' mon ta' apal dhâggi' yâ. La boleh. 2022, ngallè ka Jhâbâ Bârâ'. Biwir bârâm-bârâm jawir hai. 2024 ngallè ka Madhurâ. Pepe-pepe kalompang. Bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrem. Lah, kenapa kok selalu berubah-ubah? Selain Al-Qur'an ka'dinto, pagghun tobu Qur'an molaè zaman Nabi Muhammad sampè' mangkèn, la yumallu sama'uhu, èbâcaa napa saos, ngangghuy lagu napa saos, Qur'an nèka ta' nobughi. Kor jhâ' ngangghuy lagu Cèna. Lah, mon ngangghuy lagu Cèna, makè ghulâ sè ngèdingaghina sengka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Anèka lagu Cèna nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng lèbât nyambit, hayyai. Iyâ, jhâ' rèng pamondhuk ka Sidogiri molè. Pamondhuk ka Sidoarjo ta' pernah, pas ngallè ka Sido Muncul. Alako bèca, ella ta' tao ngajhi. Walladzina kafaru wa kadzabu bi abi. Cang sè nètènè bhâdhut bân Qur'anna jâ, Cong. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu. Kalamun qadim, Qur'an dhâbuwân sè sanget kona. La yumallu sama'uhu. Sè Al-Qur'an ka'dinto èpèrengngaghi ta' ghellem to. Pagghun sajân lebur, sajân lebur. Mangkana, lebbi-lebbi mangkèn bulân Ramadan, usaha'aghi kaulâ bân ajunan maos Al-Qur'an. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bulân Ramadan ka'dinto bulân sè ètoronnaghi Al-Qur'an. Ca'èpon ulama, Al-Qur'an nèka ètoronnaghi dhâri ayat Syahru Ramadan alladzi, ka'dinto bertepatan tanggal 17 Ramadan. Lho, masa' tanggal 17? Ca'èpon ulama, tanggal 17. Lho, bagaimana dengan ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr"? Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadr. Berarti Lailatul Qadar malem 17. Loh, itu beda. Dhâddhi ayat nèka ta' bisa èpagabung karena Qur'an nèka toronna tello kalè. Bâdâ at-tanazzulul awwal, bâdâ tanazzulus sani, bâdâ tanazzulus salis. Qur'an nèka toronna tello kalè bânnè sakalèyan. Toron pertama Qur'an nèka dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud. Mangkana ca'èpon Allah, "Bal huwa Qur'anum Majid fi." Ini turun pertama. Kèng parlo èngaghâli. Qur'an sè èkoca' toron, nuzulul Qur'an itu turunnya Qur'an. Sè èkoca' toronna Qur'an nèka bânnè toron hakikoh, bânnè secara hakikat toron. Karena toron hakikat nèka di atas ka bâbâ. Qur'an èkoca' toron nèka dhâri rutbatul ulya ila sufla, dhâri dârâjhât sè tèngghi dâ' dârâjhât sè mabâ. Dhâddhi sè èkoca' toron nèka bânnè di atas ka bâbâ. Karena mon nuzul Qur'an ya artèna Qur'an toron di atas ka bâbâ, pemahamannya berarti Allah nèka bâdâ è attas. Bener? Dhâddhi mon pas Qur'an toron di atas ka bâbâ, berarti kan Allah bâdâ è attas. Èpatoron Qur'anna ka bâbâ. Bhunten, Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karena mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah nèka bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Makana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menyatakan, salah satunya Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitabnya Nurul Dhalam, "Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wala jihatin, tanazzahullahu ta'ala an dzalik. Innamal makan mansubun ilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Mangkana toronna Qur'an nèka bânnè di attas ka bâbâ, tapè dhâri dârâjhât tèngghi ka dârâjhât sè lebbi mabâ. Padâ bi' jhâbuwân SK bupati turun ke kantor camat. Nèka bânnè kantor bupati bâdâ è attas ghunong, bânnè. Ma' èkoca' toron dari derajat yang tinggi ke yang lebih rendah. Paham? Jelas? Karna mon Pak Yarti ètoron ongghu, berarti Allah nèka bâdâ è attas. Lha nèka ulama ahlu sunnah sè ta' kasokan. Mangkana mon bi' dhât-ngodâdhân mangkèn pas èghâbây status, "Saya serahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdi'in è attas, iyâ. Ta' ollè, kita tidak boleh menyatakan Allah itu ada di atas, karena mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti kaulâ bân ajunan ngapessaghi dâ' Allah, karena Allah nèka bâdâ è sèttong tempat, sementara Allah nèka laisa kamitslihi syai'un, Allah ta' padâ bân sè laèn, Allah ta' bhuto, jelas? Wis. Terros, ngghi. Terus turunnya Al-Quran yang pertama itu dari Allah ke Lauhil Mahfud. Ini yang pertama. Yang kedua, dari Lauhil Mahfud ila Baitil Izzah. Dâ' ka langngè' sè palèng semma' dâ' ka dhunnya. Lah, baru toronna dari Lauhil Mahfud ke Baitil Izzah ini, kata ulama, itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Bilâ Lailatul Qadar nèka? Adâ' orèng tokang, kèng bi' Kanjeng Nabi èpakon sendhemmè, "Taharrau Lailatal Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." He, orèng Sumbersari, ngghi. Sumber Asri. Eh? Ila jila. Ya, biyasa jâ' ghi' entar dâ'-adâ'eng sala. Ghu-lagghu mon la abinè janda dinna' tokang kabbhi ka nyamana. Makè nyamana dusun èpa-apa la. Apa lagi buru èlang la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi turunnya Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Bilâ Lailatul Qadar? Adâ' orèng onèng. Kèng bi' Kanjeng Nabi Lailatul Qadar èpakon sendhemmè tangghâl 21 ka budi, 10 terakhir. Makana Nabi Muhammad dâri tangghâl 21 sampè' tellasan itu syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi masekken sarongnga. Bi' ulama ahli hadis èartè'è, sè èkoca' masekken sarong nèka coma istilah. Artèna Kanjeng Nabi tangghâl 21 sampè' tellasan, lo' asarèn bân rajina, tapè bâdâ è masjid ta' bâr-ghubâr ghân samalem, i'tikaf. Bahasana syadda mi'zarahu atau syidda mi'zarahu, Kanjeng Nabi masekken sarong. Nèka coma istilah, tako' sampèyan pas sala paham. Tangghâl 21 kana' sarongnga pasekken, bânnè. Tangghâl 21 torè ka masjid i'tikaf. Dinah makè sarongnga lorghâ kor ka masjid, makè sarongnga sekken mon salebbherra èbukka'. Merrè. Dhâddhi sè èkoca' masekken sarong nèka Kanjeng Nabi, kalau sudah tanggal 21, nèka ka masjid. Apa napa? Karena tangghâl ganjil, 21, 23, 25, 27, 29, itu adalah yang paling diharapkan turunnya malam Lailatul Qadar. Siapa yang berpendapat? Muhammad ibn Idris ibn Abbas, yang paling diharapkan pada tanggal 27. 27. Kalau menurut Imam Ghazali, Lailatul Qadar itu tergantung daripada awal Ramadan. Mon Ramadan ka'dinto teppa' ka arè Jum'at otabâ Salasa kadhiri' bâri'eng, kemungkinan besar itu tanggal 27. Oke. Mangkana orèng kona lambâ', tangghâl 21 nèka la molaè sadhekka, pas bâdâ malemman. Bâdâ istilah malemman kan, to, ghi? Mon malem 21 nyambelli ajâm, pas èterraghi karo ghâ tatangghâ bâdâ. Nèka rèng kona è Madhurâ sanèka nyambelli ajâm, kon kèyaè ater ka tatangghâ ater. Tapè nèka lambâ', mangkèn alhamdulillah nyambelli ajâm kèng èkakan dhibi'. Bâdâ. Bu ma' bânnya', Ka'. Pola pangolagân dinna' rèya. Mon lambâ' nèka salèkoran nèka kèyaè ater, tatangghâ yâ aterrè. Mangkèn lo' aterra kon kèyaè. Apa kèyaè nyambelli tello' èko? Kamma bârâ' lo' aterra. Mon kamma bârâ' makè kiamat lo' aterra ko. Arapa, Bu'? Pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles èko. Bâdâ sè dâ' iyâ. Alhamdulillah, ebbâ' kabbhi dinna' rèya. Berarti teppa' ka kennengnganna berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mala rèng lambâ' nèka ta' cokop salèkoran, tangghâl 25 nèka ter-ater polè lambâ'. Tapè bânnè nasè' polotan. Pas èkoca' maleman polotan mon è Madhurâ, kanto bâdâ kèya. Alhamdulillah. Tangghâl 27 è Madhurâ nèka ter-ater polè. Apa bi' mè' la bâdâ'â bhâi enga' lontong, roh. Panè bukka' polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Èterraghi polè. Daun ghedheng adâgâ potton. Polotanna gherra. Kapan èkèkkè' polotanna ta' èkollè ghighi colpak. Nèka rèng lambâ' sakèng dâri bhâghussa ghi. Mon lambâ' nèka ta' osa salèkoran. Bân malem Jum'at, bâbâ lambâ' nèka kèyaè ghuru ngajhi nèka èyaterrè. Istilana rebbhâ ca'na rèng kona. Mangkana lambâ' sampè' bâdâ dhâbu, mon dhâddhi ghuru ngajhi malem Jum'at ta' osa atana'. Mon mangkèn makè andi' pondhuk malem Jum'at pas lo' atana', ya kèpa'. Jhâ' adâ' pa-apa mangkèn. La ta' patè osom mangkèn, ter-ater lo' patè osom. Lakar manossa nèka sanèka, sajân soghi, sajân, arèya, rè. Jhâ' ngalèng, Bu. Lambâ' ghi' malarat rè mon bâdâ dhâ'ârân ta' èabi' èbâghi tatangghâ, kan, ghi? Ghi' malarat, mangkèn soghi kan kowat mellè kulkas sampèyan. Ha. Dhâ'ârân ma' kapan soghi? Bâdâ karèn kakanan èbâghi tatangghâ? Adhu, no' jhâbâr, no'. Jhâ' makè nasè' è kulkas bi' rèya. Kocor è kulkas, dudul è kulkas, donat è kulkas. Ollè samènggu pas abulu. Metto kembhâng, ro. Ha, pan metto kembhâng, pas èangka'aghi ka tamoy. Lebur. Lambâ' nèka. Ya padâ makè sè neggu' mik nèka, mon jân soghi, jân cerrè'. Jhâ' ghellâ' makè empèyan padâ. Ta' parcajâ, empèyan lèbât ka bârâ' ka tèmor kanto nèka. Dâpa' ka tèmor pas bâdâ mal-amal ding masjid, cantèng, ontallaghi, ontallaghi. Sampèyan pèssèna 2.000, 5.000, 2.000, 5.000, 10, 2.000, 5.000, 10. Masang napa ta' masang? Masang. Jhâ' ghi' malarat. Lagghu' èpasoghi. Pèssèna atosan kabbhi, ya, sang. Bâdâ mal-amal, bâ' masanga. Mon bâdâ ngosa' masang, èbèrri'aghina kardus èpajhâlâna ma' lè bânnya' ollèna bi' kon. Manossa nèka sanèka, jân soghi, sajân cerrè'. Tapè bânnè rèng kanto nèka. Nèka sè bânnya' ka bârâ'. Ka bârâ' kota Probolinggo.